jagat sing ngulung, nes kabén. Nah, engkén misi nges-nges jit? Maksudnya engkén? Engkén misi kéné-kéné genit? Jit cang genit? Di belakang, nak, lu pragatang sebelum pesu, nak, ah. Men engkén carané? Tawang saruang kéné. Kas di kalangan jit genit kudiang ya gagas bener. Engkén né, saruang. Patuh, gén. Yang mana masih kéné-kéné. Engkén igal lah busan to. Engkén? Adi jak ngerengas ngawa kadi bang aja ipong sing nya. Kéné ke gumi seni ya, mai kéto igal né. Dia nak suba request tawangi. Oh, suba request. Eh, kalau Gék Mas nari Gék Mas nggak mau pakai jaipong. Oh, Gék Mas sing nya. Iya, masa Gék Mas kasih jaipong? Eh, maaf. Saya rugi masuk di sekolah seni sing nyak jaipong. Do sekolah seni, cang sambat-sambat, ah. Saja nyenang ngaturang ayah, tawangi adané semangat ngaturang ayah, saya tawangi. Oh, semangat ngaturang ayah. Iya, semangat ngaturang ayah. Ngelestariang ngajegang seni budaya Bali, ada terang seni tari Bali. Oh, tuh. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Kadén ni mara cang igel kéto sing marti. Oh, marti. Iya, itu badan seni tari, tawang ma. Tawang ma artin seni tari apa? Apa tuh? Tawangi. Napi? Tawang, Mbok. Sing. Yé, seni tari tawang, Mbok. Apa? Yé, sangkal ada gerak-gerakan gitu. Jadi ada goyang olah bin gini goyang tuh kayak Oh, mengolah tarian gitu. Mengolah dari gerak-gerak yang ritmis menjadi indah gitu. Nah, tepuk tangan ya kini dulu nih. Saja nih pasti ulah-ulah. Eh, ke mana, sayang? Saja sing bisa ngoyong aré-aré, ah. Panaknya nih lagi ibi aja tuh. Nyén? Tuh, nih ibi dini nih sengap dong igel bojog-bojog tuh, ancok-ancok cara kodok tuh. Kadén mau ngajen ngojok-ngojok cara bojog. Apa, I Juli ibi ngajen? Nyén? I Juli. Oh, I Juli. Oh. Oh, di Selemonto apa? Merah tuh. Ih, ada yang merah ini nah. Eh, eh. Apa aja merah ini? Eh. Ampura bungé, nah bercanda, bi dadong bensin. Ya bapak nih bensin. Eh, weh, pelebat kau tuh nih Eh, yén sing ada Luh Juli nyidang sing aturang ayah dini ya. Aja sing nyidang, sing das ngeliku dini. Yé, sing perwadan. Sing dadi kéto ulian Luh Juli raga ngidang dini ngaturang ayah di pitik tawangi. Kéto semangat deh Luh Juli. Yé, sangkal cang ngidang aturang ayah mai ngelah terus cang tunang tawangi. Nyén tunangané? Ada. Ada nang ngangguang kéné. Iya, ada. Pas ulun ya, lablab kéné sing kebo asané. Iya, kadén cang canging. Sing. Nyén tunangané? Nah, coba, coba kéné lu perkenalkan nyén tunangané. Tuh di belakang tunang cang, ah. Nyén? Oh, sing bani yang ngenah itu. Ada. Nyén? Tuh beli kadék. Kadék nyén? Tuh beli kadék. Liu kadék di sisi. Tuh beli kadék Wira nih potong ngecer bakso. Tuh, tuh. Beli kadék. Bé, pura-pura kan beli kadék. Yes. Eh. Bang lah kurang. Bang lah kurang, eh, koné. Eh, udah, ya kesel orang aku ngaku jomblo aja ya. Eh, beng, sajan beli kadék lo. Prajani sing ngaku ke sibi kéngkén. Odor-odor gitu ya. Odor-odor jijik, ih, maaf. Gak ada odor-odor, ih, maaf, nggak level. Eh, ya, Prajani. Olol nih, ya. Prajani nggak level. Prajani nggak level. Saja yang ke sibi kan anak tawangi beli kadék. Busan akuin nak tunangan gitu. Saja beli kadék atau ada pura-pura kan. Ke sibi engkén. Oh, ada. Oh, KDB-nya di samping. Ah, di samping ini colek-colek terus, eh. Gék Mas, Gék Mas, Gék Mas, gitu, gén, eh. Gék Mas, Gék Mas, ayo kita ke sana, ke mana, ke penginapan, gitu. Saya jangan ini, kamu jangan kangin tawangi. Jangan kangin. Tuh. Jangan kangin iko nggih. Coba kangin. Weh, tadi ibu, eh, haha, gén. Nah, tuh, kangin bener. Tuh. Cén. Tuh. Sing kangin. Tuh. Hah, kajo. Eh, uli jén nih. Biasa nak lén di Gianyar, kita nak Oh, di Gianyar itu kanginnya. Oh, itu. Dah. Nyem nih, nih. Mana cang mata aja udah bodoh kajo, do kangin, do gelot. Do kangin, Oh. do kajo, Oh. do kao, Oh. do kelot, Eh, nawang do menek, né tuun. Menek tuun cang menawang. Nawang nyi, oh, limang dino, cang dini, bo. Ajak I Juli macelep ke pura. Lah, main ke pura. Nah. Mo, cén pura, cén sebenarnya kajo dini, gitu aja, terus ya. Uling 5 hari, bo, matakon gitu. Terus yang orang, tuh, tuh, gitu, yang orang. Beto cang ben manin, be cang mai. Mo, cén kajo, eh. Tuh, tuh, cang tepuk, cang terus, tuh, kajo, eh. Bonar ya, madan ngising. Oh, senjata celok jadi ini namanya. Engkén lah, aja terus. Ini udah lah, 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 gén. Be pura-pura, gén, mo. Nyi gedé, nyi gedé, cang cenik. Cang bau kamar. Wéh, yén cenik-cenik kéné aluh ngadok, ah. Kangin kan apa? Ke Kafe Widuri. Eh, dadi apa nak orang itu? Hah? Sing kanggo li kéné-kéné. Dadi apa kadén nyi? Sing laku. Udah sing laku kadén nyi apa? Kéné bodiné berag kéné. Engkén yé berag-berag kéto ya kan yang penting. Melah-melah kéné baru laku. Ya, untuk bahasa nyi nyantung cara beling. Beling boya. Tawang nyi mau ulih duni cang kal maya senio. Engkén. Tuh. Jelas kon bendek, kenang, kenang bendek. Sing ngidang nak basang nyi gedé kok engkén cang ngotan kita cang desne. Nasib adané tuh, no. Ah, nasib. Bengkak gobané, pelaku kéné soalnya sing bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Oh, ijo kadén bapané sing nawang. Oh, sing tawang nyi bapané. Sing nawang. Ih, tenang, ada bapané. Nyén. Tu Aji ya. Tu Aji niki, tu Aji niki. Ah, Tu Aji. Napi? Om Swastiastu Tu Aji nggih. Kari bernapas nggih. Kari ini mau mati. Nggih, rahayu nggih, dumugi amor yang cintia. Ampura Tu Aji. Kayun sareng Dé Rai. Lah. Dé Rai. Nah, kangguang Dé Rai pasti sengken bapak-bapak gitu. Wéh. Yang penting kantongnya tebal, udah dikali nak kompeknya yang gedeannya. Wéh, kompeknya gedé. Oh. Tawang nyi, paling cerik kuda mangaba pis. Kuda. 500.000. Oh, 500.000. Yén paling cerik. Ajak bapak kita jak aman nyi. Aman. Jak makan. Makan deh dah ini teman ngalih nih kita-kita. Aja kijanya jak makan yang bapak pakai tuh. Oh, ke restoran, ke mall, ya. McD, paling cerik kija, lalapan. KFC, paling cerik. Pecel lele. Pecel lele. Oh, yang ada pecel lele, pecel lele. Daripada ngajak beronong-beronong. Yé, kéngkén. Oh, paling ajak apa kéné? Cara kita Dewi Wira atau anak. Wéh, dadi nyi jak dua orang lah tunang dini cang aliang. Menyén. Aliang. Oh, aliang, dén maluna, dén maluna. Nyén. Aliang cang aluh. Nah, aliang jadi tunang. Pokoknya pang bagus, pang sugih, pang lah mobil lo. Hei. Sira kayun sareng nyaman tiang. Oh, mai nak tukang gong, mai. Sugra nggih atuh. Nyén lo. Irip jak ditu kan orang nah, jadi jak sing. Udah, Ibu, lah, ya. Ya, Mbak, Bro. Kenapa, sayang? Sempol adané to, sing. Ékén busan. Beras. Udah, Mbak, nyén adané. Eh, sira lah, sira. Oh, sempol. Oh, benar, sempol. Oh, dia nak lu. Ini sempol adané sampingnya cilok berarti ya. Tahu, tahu. Oh, isi. Sira ulang tahun. Eh, sempol ulang tahun, Mi, Ratu sempol, goban sempol, Mi. Perawatan aja, Nyi. Wéh, Nyi nyanyi sempol kemuna, ale gendang gending, ah. Oh, gendingin kemu. Nah, Nyi. Bisa mah gending. Di WA caling ibi becet-cet ya, yo. Cet-cet ya, sempol. Engkén, engkén, engkén. Mok, jiba laduna mok, kéto buatné. Ah. Nya jak cang, kéto kena buat, kéto kena buatné. Man. Terus kéna ada san, sekan né Bayu, eh. SM bong bené. Sing nyak cang Bayu jak nyi kétang. Anu, apa alasanné? Sing nawang cang. Korang ya bang lah tunang, kok né. Oh, bang lah tunang, ah. Angot ci pejanang kuat, cang jani, oh. Eh, sempol. Brengsek kamu ya sayangnya. Kamu ngapain kamu tolak sih temenku? Eh, jangan ya kamu kayak gitu tuh, padahal kemarin kamu kan udah janjian sama Moge. Eh, gauk, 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 gauk. Kan di lapangan Belah Kiuh kan? Eh, ujang di lapangan Belah Kiuh. Tuh, sampai kok kumat tuh. Wéh. Kan sempol ya, sempol. Apa kedai itu? Bada. Wéh. Beli ke kedai ya. Iya. Pasti sai di tu. Cén, cén nih. Oh, tuh, di pojokan tuh. Lapangan Belah Kiuh, ha. Oh, niki, bo kéné langganan tiang, ah. Oh, penekak ini mirip sing. Nganggoh tangi. Kuda nganggoh. Tali. Baik, mudah aja dia. Rai. Rai. Iya. Doni gerada geruduk kéto. Suud gerada geruduk. Sajan, jani ada ratas jani raga dadi sisa sing kéto. Bang sing kasep. Pirang-pirangnya. Ah, engkén. Madé Rai jua pirengang. Durus, durus lo. Ada raga buka jani. Wénten né mbok, wénten né rai driki. Bener. Dados pengayah. Dini né menadi sisya. Dados sisya kesayangan driki. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiringang Ida, tabik pakulun, Ida Hyang Betari driki. Tuhu Ida lintang sueca asing tagih. Dang Ida mamicayang. Patut to, Luh. Pang kéto nyen. Ah, apa né tagih? Apa tagih ring Ida Hyang Sinu jeg bang, ah? Pasti kapaica. Ulin pengléak paling muda sampai kenal bang, ah. Bang, ah. Makanya nyi sing Bares. Kéné, sing dadi nyi cuah-cauh matur. Bares sesunana. Nah, kéto jani, Mbok. Pang sing bener ulian raga rered lantas kéné né, Do. Kewibawan Ida. Jalan-jalan tangkil jani. Dabdab-dabdaban tangkilang Ida Hyang Betari. Sing kéto, Mbok. Yaning kéto jalan Mbok madabdabang. Ah. Oh, sang langsep ikang busana pun. Kateka-teking busananing sarwa aksara. Sang Hyang Dasaksara. Sang Hyang Catur Dasaksara. Singgih, singgih, Ratu Hyang Sinuhun. Durus, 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 Sang Ratu medal. Titiang sisian Ratu sareng panyuaran Ratu sampun sayaga mriki. Sandang-sandang Ratu madabdab, matangi. Mriki sisian-sisiané Ratu Hyang Betari sampun siaga. Siara waluna tengah. Luwih. Sang Wadya Pandya. Pang sembah ninganata tinggalana Triloka Srana. Oh, anu. Sisian ulun. Inggih titiang Ratu Hyang Sinuhun. Enak delan-delan kaya mangkin, kaya apa tuanku kaya mangkin. Inggih Ratu, rasa angob-angob titiang ngantenang ri sapamijilan Ratu. Kaya apa, kaya apa katonan tetuanku kaya mangkin. Ring dija, ring dija patut rerehang tiang Ratu. Ya, ring pamunan. Kaya apa tuanku? Inggih Ratu. Yén rerehang titiang Ratu, sakadi ring pamunan sétra. Kaya apa tuanku? Kaya apa? Sakadi Hyang Bhérawi nglantara ring anggan salira Ratu. Raka. Tiang Ratu. Ayo kita anunan pariatna. Inggih, inggih, durus, durus. Apa katangiang mangkana? Apa mawinan mémé bebesen buka keto? Napi, napi mawinan Ratu? Angen-angen. Angen-angen tuan. 100 kadi né mangkin. Minab-minab wénten iwang pamargin titiang. Ngiring ring kayun. Apanana panolak sira Prabu Kadiri Raja. Tan hayut angamet putraning ulun Diah Ratna Mangali. Merah, merah, dibentuk kaya bangsa. Nah, né Rai, tiang, apa mawinan Ida sungsut ring kayun? Sungsut ring kayun. Apan panglamar putrin Ida ring Prabu Kediri Raja. Sajan né Rai kawaliang malih Kedira. Kawaliang Kedira. Tuh ngranang jani sungsut kayun Ida, tuh ngranang gedeg basang Ida. Ratna Mangali ketolak. Sajan. Walun adeng dirah éling ring awak. Inget mémé jani cening inget pianak kami déwa jati belum. Inggih, Ratu. Sapunapi? Tengah mémé buka jani. Patut, patut. Kéto koné luh. Jengah. Jengah, jengah. Jengah, herang Ida Betari. Marah. Aduh. Mustikan jagat. Ketolak. Ning awinang sungetan kena. Mapan mustika. Tawang Ida. Nggih. Pinaka Ida Ratna Mangali. Ketulak jani malih. Mulih mabalik mriki. Mulih mabalik. Jangan irah. Saja. Jalan jani kéngkénan, pang da kasepan galah cening. Anak mémé déwa. Inggih punapi patut titiang mangkin, Ratu? Tutuk, tutuk, jalan mémé, mémé buka jani. Mémé lakar ngastawa ditu di merajan. Tut muri pejalan méméné. Inggih, inggih, Ratu. Inggih, Ratu. Tanggiang titiang sareng mbok sareng aring titiangé. Ngemban. Durus, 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 Ratu malinggih rika ring kedatuan. Mémé lakar malinggih malu. Pang da kasepan kalah, pang da lemah guminé. Inggih, Ratu, durus, durusang mamargi. Laksana. Ayo kita dulu pariat. Titiang sampun siaga, Ratu. Ayo kita mengedoh. Titiang nénten doh. Sang Hyang Kalantaka Anginrat. Sang Pang Pang Angging Nawang Buana. Nah, Mbok. Yén suba jani kéto, jalan-jalan dapdap jani, Mbok. Nggih, nggih, nggih. Raga jani swadarman, raga dadi sisia sing kéto. Patut, patut dulu. Ciri baktin raga kén yang sesuai. Nggih. Rai. Ya. Dapdap, dapdap upakara. Dapdap. Jani raga nuju Kahyangan Dalem. Nggih. Ngrastiti nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Patut kita. Pacang grebug jagat, tetawa. Kediri jagat. Jagat. Muntuh teh. Aéng subak-subak kepoton Erlangga. Prabu Erlangga. Di suban né kajuang jani biin ketolak panglamar kéngkén sing sungsut kayun. Patut, kita patut. Nyi kén dadi lalu di suba lamar biin nyuna kéngkén kena nyi. Mok jeg kéto. Nyakit ati ya, Rai. Nah, nah, mok jani lautang, Mbok. Ngiring, ngiring. Nah, nah.